Sando na ulu tanga vinakandina vikenda na fumu angara na makasangangara. Sando na ulu tanga vinakandina vikenda kenda sama imolu mo na nondo toso. Sama itao sa tabutu sa tumakandua. Nakini mbula na mga tigokina kana ibolo tambu. Sanga sarangani duna ka hende buwana kalau. Hemani tarongi ko ito kasama na naman hende tigongori. Si tarongi ko duna ka hende tigongori. Mula tanan hende ko babu na lumuvito saki thumuangara. Pagka duna ng gyo lau kate mabuwa magana. Tanan hende. Nandende babu na lumu buka sangagara o viriyaki. Baka ikaw tamay na rere. Nung ingaw-ngawa. Yan nakakapagatoka ito ko ng rere. Se kanda makatoka na lenga. Se doon na hulu ni Banua. Se doon na thanga uru kiltoni. Se doon na nraki. E sanga ni pinaka ko. Usuru matiko. Sabi kenda ba rongo tiyo ni kuwa. Usuru masartunga na nraki ha. Rao ni ko tiko ike. Rani ko sar tu na Facebook, rani ko rongo tu na richo, yero talaga ni ko sarabati ko na television. All those medium, nanda barong tu ni ko ebida na medium endu tu, sar rongo da sarangani na tu na keri esteni suba, sar tu ko may bale na biya say bura, sar rongo da tu na domo ibiti, en richo na radio Fiji 1, yeso sarabati na my television, kagay repeat na kitiko. Hemani gai baka sama taga na kete kerito doga na kalau sebisu taminga. Hallelujah. Gai toge mai na leso ningo no rovita la nona englosi pati kay Mary. Sa naki na kalau mai lo malangi gai ndingi taka dona ngone le ko Mary. Ni volai na nona itukutuko ko e kau mai vita. Ya na buna ituku ningi no chisu na luvite vita. Mole tamai chisu elo tambu ni kalau kapiuta na ngonengo kina kete Mary. So Jesus does not have a biological father. Ni Lorena na family tree o Joseph elo mai vita o Mary elo mai vita. Kandondo kina ko patimeo na matamboko kina barogo ko ya chisu na lo vita. E kagima ko ko na title kilanga ko lomalanga. Hallelujah. Ni kagitu na matamboko ko kagima saratuga na title. Era kilana Israel o ko na sulmaingo the king will be son of David. Era mboko kele na matarai gai renga hindu na matamboko. Hallelujah. Hallelujah. Sabi ko toka sa mo ko right ko mboko tiko na loma ni no right. And it so said that most of the time that we say that we see, but we are blinded. Kabi ka na volta mo tako sa madiga. Kabi ka na volta mo etaro ko patimio. Azabale mo ko. O chisu alwite vita. O Chisua kay Nazareli. O Chisua ay makambula. Hoy! Chisu! Halumay Davida! Nilomani umay! Era kamataray, chikolo. Ngay pagalimutan ko ko ano na boli munindomo. Hallelujah. Kilala mo na ngona, nirakanga na tamata. Rapagalili ang ano muloto. Nga lumakan doon ano mo boli. Sa wala nga, di ko makalilita ka ng buwali mo, off na kasara ka ng pawa. Hallelujah. Amen. Tabi ko ito kasama, pagkami ako off ko. Hallelujah. May beira ka na raba, era tu may cheri ko eka. Niko lako na marika chini, pasang bulga ono, kinalima sa bulga rua, kani voltambo, arto sa dhuru ki cheri ko, arto sa lako tani may cheri ko. You know, Jesus can plan his trip, his voyage, his journey just because of a person sitting here.
Ni tubo kalau malangi. No ni tubo membulang akina. Hendu ebor. Nakalo roda, nakalo e kilatu na nene. E kilatu na muyalu lebu. E kilatu na musatarawa. Mana tangani ndu na bagangara. Bati yoy mai saika. Bagangara tu na maramongo. Kabaro bagalima. Tigo wata na kene kaono. Farabu ko sake usa. Bose bononi lagalaka. Elewa ire na komuni bagalaba. Kani mo tambu. Satamata butu ni ugogoya. Ia salala nga na loma ni no na butu ni au. Kamata ugogoya ndo na buni kau. Na munu era tunga kina na maina na bulbul. Bola tanlama. Na baka sangara na loma ni no na baka sangarai. Iko kila tuko ni ko sarui katale. Baka sangarai ko tumai na rosini saroni. Na via nyimbuda. Kule ikune tumai na noka. Kukune tumai na ndau ya lewa. Okune tumai na paka sisila. Okune tumai pali bibesu. Isalago mai na lumini tomata. Me paka sangara. Paka mula. Na tomata saya. Amen. I don't really know where you come from and your background and the failures along the way. All I know that you are special, peculiar. You are pearl in God's eye. If you can research yourself, that the Bible says before you even manufactured, conceive, conceive, industrial, before you were even manufactured, God already knew you. No mo mga Italia tigongori. Saya na kalau sa kilikoti. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, kaya may tulog na di na makatal na Bible study. Amen. Amen. Lulu naman dabi ko ito kasama. Hallelujah. Kami ko, ambil talaman ito pati mo orang may. Ni sanganin doon na kain renre. O ko e kerenga me mbona numi. Sini kila ko di baro operate na kalau ematana. Sanganin doon na igula. Sanganin doon na lindi. Sanganin doon na bandreti. Sanganin doon na wanyi mate. Kilya na matana. Kani wala kambu asaya. Paka sauri sarera wa. Asa murichi su elasala. Lebu na ndambe tiko ni kuwa. Nauna nga ubang bulay kina. Asa baka sagarana no na sala. Nauna saranganda mula kina. Lutu na worship. Lutu na masumasu. Kula imani ndia lake. Kusakere apologina. Batali sa bibi biko na nagalaka. Kasulia biko. Nakala ukongaraba. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Yeah. Oh, thank you, Holy Spirit. Aula buna unikwa na ntoni buna ukulu utaka mailawaka. Elimatiko. Hallelujah. Lima na points leleka. Hallelujah. Haungi tarangan na bandua. Yung pinakatamuna o sebi ka na diwa. Era sama itu yang nambati ni wae na wasanda munda mwere na Israeli. Sabandu utumai na mate balu lebu rera bakidodo. E bura na ngone ana mata bubali chupita. Pharaoh. The people were crying and asking Moses, why you have taken us this far that we will die in the wilderness like animals? Is there no graveyard in Egypt? It's better for us to continue to be a slave and look after Egyptians rather than die like this in the desert. That's not a plan for you. To be a slave, to be a servant of heathens. Sangay tangi ko Moses buwan na nakalo. Sangay vango na kaya nakalo. Nunrobitan lo ki Moses. Kabagan di otak kibirin na mata. Daw ka kuha ni Rere. Hallelujah. Amen. Nothing is possible with God.
Na kalau eroni na kaba endo na ka. Viva kormuita matai mo kakuni na urerere. How can God perform miracles when you remain in your comfortable zone? Nagagaga mana ni kalau endo yalonga kako kalawa to the unknown. He can only work when there is unknown elements. They would step into the unknown. He was walking all odds. Pagkakando na turangan ni Mexico, kapag ay rongo-rongo tu'y bura-bura ni ko, nabitan na siya Saudi. Ruwan na kahit tuko na turangan ko. I thank God for my victory. Mom, there will be no more struggle. Ruwan nga na kahit baka rongo-rongo taga na turangan ni Mexico ko. Kasok na ko bura-bura. E shock. Yan iluray na kahit tukunan na musuna. Viyaw na kahit mbita viyaw na nona quality. He honor God and he honor his mother. Hallelujah. E soko bura-bura na chambe ni leo. E luto pa ka ba? Because I seen it, there was quietness. Amen. And no, I already can another statement. First of all, I want to thank God for my victory. Dua oi sarauta, sarauta mani. Oh Jesus. Amen. Kako kemini ele usakere kere bikam do farisi. No kako sa ni baka sangay do atamata. Et sigono na kalon den dua ndo gay viva la bata kina kalon. Kaya karuang ito nga, Mom, no more struggle. Runa kaya bita biyaw. Matay, he came out of wedlock or the father already dead. And he comes from a struggle life to sitting a multi-millionaire right now. Nothing! Kung kaya ba nga nabilan sa South? Sandala nga tungang ubro-ubra. Amen. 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 Kaya bilatal na interview sa sengwala nga ni God. I thank the Lord Jesus Christ. He is the one that gave me the victory. Ngayon mo, nandun mo, napagkakanto mo nandun nila. Very humble. So Raka, don't judge the book by the cover. Turanga kayo na marama, karubaw kayo na nila. Yain doon ay pagkaraitaki. In our world today, in this time, in this era, right now, only 1 week ago. Endo baka tu sa chisu, endo lomano na kalo, endo baka marageta na marama na tinang. Nindo tukuni baka tabulin iti ko, honor your parents ko, doa ko. Hallelujah. High five man dabi ko to kay Sam. High five man dabi ko. Iko tarara to ko na bunyo. Na pula uni ko se. Amen. Amen. Kama tika urere. Kona turanga ko ke ba sinikla. O kay may substitute nga ko na vida. Duanga na mula solbi ko. Iko mbola mo bi ba du patik chambe ni burubura. E tolu se batu no belet. Okay. I can do that. Kamu sudah television. Okay, I can do that. No, he was also nga, isang mandangan nindo e po makambaw tutu. He's more a clown than a real person. Siya nga tunikilay. Hallelujah. Kane mo na tamo ko na sa pagkararamay saba. Saba ka na uli mo nung sayo ni. Hera sangan niya wala tirawa. Amen. You know, sometimes people speak down on you. Sometimes people pick and make fun of you. As long as you are with God. Hallelujah. Kami ka devolta mo. Sangay boso ko Moses, kakabi rin ng Israeli. Doon ka ko nirere. Okay, bring it to the context of church people like you, like me, like us, like New Melodies.
Leo unaona kenda mandua na rere ana mandua. Na no musinira ni associate takiko watakena kalo. You want to do it alone. You think that you are smart because that is the spirit of pride and arrogance. Niko lakaba indona ka nanu mo mechiko kina nakalo. Niko paka tutusa mechiko kina nakalo. Kago Paula, I can do all things because Jesus who has strengthened me. Yana watu tutusa kago Paula sa saka sarangani mandu ataka na tutu binaka. Malata ni tutu binaka chiko kina na koko nikalo. That is the testimony that's supposed to be automatic from our mouth. Amen. Sa bandu may naibalu sa tunaw sa namu-namu. Bari ni batu ya sanay matao. Bari ni batu ya sanay. In fact, they were trapped. Sa kabi kaya ni Boltamu. Ni bosa may nakalaw ni Moses. Kabi na Israel. May nakako ni Rere. Whenever you attack on left, right, and center. Remember, don't have the elements of fear. But na fear indona ka na rere indona ka sa dawabu na nonda lande kibura-bura. Na fear bagabuna menda biuta na linga loloma ni kao, linga matau ni kao, linga sanga ni laka ni kao, daga lande ani kibura-bura. Sanga tu ni ko kila ni ko bura-bura wara ki ko sertunga molande ani. O atal no taga tuko na vida na mango sauti na Bible study. Nangauna sa kaki na ko tsona me sandro. Ngai loko sombu ki chopa. Mai chopa kina loma ni wanga kina ndela ni wapu. Mai na ndela ni wapu kina loma ni wanga. Mai na loma ni wanga kina loma ni ndreke. Mai na loma ni ndreke kina loma ni waswasa. Mai na loma ni waswasa kina loma nika. Na loma nika na wawa nika. Ngauna nga ko pleta ka kina monro taka na kalo. Sa tubo sartu kana teboro me coach ko sa mo tolo. Every time you plan to walk away from God, then the devil is planning to take you as far as possible. Then you come to your sense again. Amen. Amen. Nagawaendro kina kwa erere. Leo una tamata lotu ni kuwa wili kina New Methodist. Keta tamata rerere. Kaberto na dorobo. Kospelingo na vakaniko. Kospelingo na ronimbita biko na pale. Kospelingo na ronimbita biko na motoka. Kospelingo na ronicoach ko na bia segura bora. Amen. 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 Na rere ndo na casa vagabuna tu nanda sinika rabikalo bobinak. Rere mandua ririko. Gore rabita vinikele. Amen. Ningauna kenda vadala kakine rara ningito kenda silmandua. David lo manirara sina itu atamata ratsia tu. Iku sini kau itaga. Birite kama polo ngai dari melustale. Kotekal ngai lutu. Amen. Ko viviani ngai due mokutiko. Toki la mune toki na polo. Iku sini mandua taga. Nanu muna lai saka. Era rula ki ko na tumata. Wai, ako ituma. Sawa na tamata rere kina ni via toba takina kalo. When you face with a problem, you don't want to mention God or take it to God. Yana muno enda ulele kina tamata merlok mena olta. Den due kileire rai tumai. Oh, Johnny ngai lako tuna olta. Mekuda. Hemeli. Rogada. Na tamata isengin daurere. Go na tamata roni lako matakina kalu. Hemeli. Emani. Oh, imanda New Methodist daurere melore turanga memeki. Roni meke tungayu. Ni ko saga be ala to mai. Saga utsto na rere saga ire tonga. Hoy ko to saga bo me boko le bitala na matai ni re. Sakole bina karoni re. Yesona re. Sambo ne matai ni re. Matai ni. Le oto ti ni re sa boto na re. Boko le bina ma karoni re. Hange bo chu indua. Boko le bitala.
Lago matakina kalau bina katikina tamata mata bagai keli. Hemeni. Hate bagalaione. Hallelujah. Na tamata era di vosso taki. Hallelujah. Praise the Lord. Kabi kada ni volta musa ke vosso con Moses. Sakadibira mai na tamata. Kuani dua rere. Na ora sinere kita. Osa tamu kodi mengalo, maina sese imenga. There was roughly the length of the Red Sea or the width of the Red Sea. Kodi era ningalo tu wasosa. Senga ni wasosa bango tamani wasosa. Na wasosa senga kina kau. 5 meters from the edge, deep waters. Hemeni. Satuna wasa damu sabandungu tuma sotia ngai tuna bari sabo sino ni kamagina sange o vidi ranere eso sarabina kata berali bom pulatale dedo waro tu bongin sini dai non embiti ko kina na kalau kina sona situation sona ndakini mula when God allows some situation to come before you, God allow that because it's the only condition that He can perform miracle. Because when the life is good, you don't need a miracle. You only need a miracle when you are stuck. That's why God allow you to be stuck. God allows situation that is very uncomfortable. Because when you cannot do it, He can do it. Hallelujah. Oh, high five man, we got to sample. Amen. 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 Hallelujah. Exodus chapter 14. Hallelujah. Exodus 14. 14, 15, 16. Enavala enavukumundo kutsioba. Iando na tikolo. Asa kaebe Moses kutsioba. Adaba ko sa tanki na biyau. Mobosa be ira na Israeli. Meralako kiliu. Ia ko iko mokautanga na nomi titoko. Kandondoka yani nalingamu wakaki na waitui. Kawasea arna lako na Israeli enangele mamada eloma ni wasa. Oh, hallelujah. And the Lord said to Moses, "Why do you cry to me? Tell the children of Israel to go forward, but lift up your rod and stretch out your hand over the sea and divide it. And the children of Israel shall go on dry ground through the midst of the sea." Hallelujah. Kabi kani volta bukoma na nirere. Klai dona ngauna lebo ko walu situ ko ngana na murere. Posana kalau be Israeli. Kabi mera kunirere. God want people that they are bold. God want people that they can say yes regardless of what is in front of you. When you are bold, then God will give you the 5 stone. Nangono sabaga yo kinoko tebita saketumi kenabatu. Okoe ka senga tu na nono batu ka senga tu na nono yarangi. Nono kondo umbole kina nakalo na gai bitelinga mu nakako na mukuta kina na kwetu maili. We believe as a family, God positioned people and things and nature in front of us. When we say yes, we will do it, Lord, we will do it. And God start to provide people. The 10 that did not fall from heaven. God will use the people. Amen. To bless you because you are willing to go to the unknown, the uncharted waters, where people never walked before. Segari che nei bala mendo adoro mo magicini ko no cini kabitu. Membole atu do atuawa bagai rangi binaka.
E tu na nona isasambai. E dua mandangai gigi bakatunga nona isasambai. Ela na tuna ama bera. Nona moto, nona isiluau. Nona liku kau kamea, nona isala kau kamea. Maruri mandangana uduna kinandalingana. Ni saloga ina misal malangi between the eyes on the forehead. Between the eyes on the forehead. Between the eyes go. Between the eyes on the forehead go. Iko kila na matay ni missile pada taki mura-mura enang buda ko yala. Sa tali lauray na kena coordinates. Hemeni. Kaya nga bite-bite release na ka nga na Rambo. Nabato ililingo rin baka matana. Ena maliwa ni matama. Ena maliwa ni matana. Famba ko ena ibatu baka matana. I'm sorry to say there are a lot of Christians we walk around with fear. Amen. Niko chiko mo lot sa doa ka mo on fire. Musungali mo ni mo ko tangi sa ako tangi. Amen. Sega nga kakala me tukana ginango ko tangi. Complain ko bingiri yaki. Hey! You are serving a living God. Kako polo bitimo di nisa sega ni soli weekenda na yalo ni rere. For the spirit of fear and timid is not given to us. Only bold and sound mind and love. Hallelujah. Yana muna ndo ndende tuki na mendale wuli taltala se da daga wai taltala. Na rere. Ninda kilatu e do baka linilia yore na taltala. Praise the Lord. Baka suso buwana turana. Kani karua. Kana kalovi Moses. Kabir mer tu manda mandua. Be still. Readjust, realign, reassess. Hallelujah. Iko baka samataka na kana kalovi Josafati. Josafati sagani no mundo ne balu. Mataka do zambe lake. Do lawani do tu do tu. Do kuni laka ba do naka mundo na saraba matamundo nakana kaba nakalo. Amen. Nothing is impossible with God. Absolutely nothing. Amen. Amen. Sara tu bagandua. Kau kumasa tu bagandua. Kumatin tu tangi. Ko di ko tangi jor. Ko mana tangi. Harake tu bagandua. Sangat ready Moses ini satarano ni titoko. Gai tusi ko ko kiwaswasa. E matana no na redo tu ali sate ko buzokina. E zoki. Sanganin doon na D6, sanganin doon na D8, sanganin doon na Dika, sanganin doon na Greda. Tito ko nga ni Moses Dika, D8, Greda. Namata ni Tito ko nga, sobeta ka may baka doon. Gay line ta ka, gay squeta ka. Nangaw na ko kinaura na wana ni New Methodist. May New Zealand mertula ko ina aquarium merlay sarawa na kanwa itu ibia pasar tu nga wala ko tulo mani vale ngai tuna glass o may dagyo hiru sara kami bango la ko tani. When the children of Israel walk through the Red Sea, it's like walking through a aquarium. Ako nga may bonu hiru nga may tumula ibengori. Pa, we came, even the penguin, Raymond the penguin, mula besi, rangala, nangono ko zuruma kina, na kaibi na kata na kalo mo zuruma, ko nangay sarama, ni nangalu na pera, e nangalu na layone. Hallelujah. Sega ni ko sarama tiko na linga loloma ni kalo, nona kaukawa, nona zagazagamana, because he can only do it in the unknown. Kaya bagay binang katunang bula, nandendre mo na linga ni kalo.
Furu mande so wa ko lo ko tondo la ko kina. Kona gere ni non ranga uni sala na englosi. Era dame lake era sira sombo. Era dame lake era sira sombo. Sa ya no ko check up sa ke ka. Kamundo we chiko kalo ko tokira. Do you know that God is with you without you know that He's with you? Kole taramutanga kabaso mutanga retunga kalo. Kozi di mani lendo kole kere sekali soli sebali soli wote ko ya. Ke sekta tele recorder sebali soli na bula. Amen. E baka muri ko tuna linga loloma. Linga ndo bitu beri. Linga sekani la kaleka. Sekani linga ne mawi. Kale volta mo linga le mata usanda undina. Kau saloko lo meniwai, ela sega ni lubudiko. Kau saloko na lo meniwa swasa, ela sega ni bala niko. Kau saloko na lo menibuka wanga, ela sega. Ela sega ni baka mai ko na buka wanga, pero iko mandanga buka wanga. Ovita le na buka wanga me baka mai ko ni buka wanga ni kalo. E bukita le me air condition na buka wanga ni burburgo. That's why Shadrach, Meshach, and Abednego, they don't feel the fire of this world because the fire of God was with them. Sagani kompeta grawa, nambuka wanga melomalangi, kay nambuka wanga iburamurango. Hemeni, hemeni, tariko to sa, rongoda chiko na ka, rongoda chiko. Rongoda chiko na ka, rongoda chiko. Hallelujah, hallelujah. Sangai ka ko Moses. Do ka ko la ngani ko tale binarede do ka ko la mandangani chikolo ke ka ko ni ko ando na mboka matamundo hemeni kana kalo me Moses tell them to watch today that God will deliver them. You know, sometimes God is doing the deliverance but you don't want to see. That's why you don't have a testimony. Laga mana tu na kalo ko tokila ko tomboka. You are so full of yourself, you continue to look after you. You don't know that God is having a busy schedule with the angels. Era if only you know in the spiritual world that attacker cut off. Era mbale ndono ndole sabu mawi. Era mbale tindi ndole sani matau. Shagani tabu tuneba mu kina batu. Mala taurena yagila sichoba. Era sapaka politiko. You are not surviving yesterday because of your own purpose and because of your own strength. No. Rewind manda. Garido no tako situna kalu. Amen. High five manda biko toka sama. High five biko. Hallelujah. Sorry mina kana tulanga sebabe. Amen. Matai kako nirede. Oti na vida nasi katamu sa oti. Sali orang dini kema bibi wasi tu kena talta. Otuna. Dona challenge ho. Vi kemo ni laka tiko. Kuni bagarara minumu laka. Wasto kori blessings. Amen. Bagarara man takina moseni kalu. Kuni bakasa mataka tiko na numu laka sa. Every fortnight laku tiko ni labu nambange. Musuka manda. Kuni bakasa mataka musuka livia. Ngabe tu manda ni ko koya yada na ko chaire. Kevina kasara kutsiba no mukate. Kabo na kalo ubia raida. Daro na tukunya ntalga sise ni kwa. Amen. Non sei che tu non reboti mai se e non matani tapu sitia se tu e village 6 ko no mai. Le sumeno mo sumasu si warwai. O tu liboli sanga manda. Sanga gori ro sanga me o imputanga. Di bagale mga moli kina roketi. To unu mga como anda lu kanale na lu unu manda kana su. Asu ni sanga wakatu na suku ni na su ni ta ndo bo e baka linti maram. Amen. Kito lang mai. Dosa dona dorboya, tolo tu mai dona tamani sanga baka tamera. Na lemu ni sanga sini roki na tanga ibi mama tu nga mai na ulu na nga bi mama. Tolo tu mai dorbogo. Dorbogo sa tika putu ka saranga mai na wapo. Wabu nga bita pusiti ya sanango na maketi. Nitula ko maya, kituli dawiri mai, kituli style, kituli kele sanango, bal kituli ko chumay sanango. Tumay dawiri kituli kele sanango.
Ngau na nga kitu kali kita. Baldo. Kita mata mati sangka li gori. Sangka gori mus nga malalay saka sa roto to. Kito winen na magisar kito laway. Kito laway ni sa turtu na dorwa kina saka. Ngau na nga kali kita. Salah ko mau ka. O kaya talaga stupa nga tsugi ka. O mau ka. Tatala. Yo. O kaya sangka ko may bulong mubut. Ha? Ningon ang turikin na sangka ko may remudan gele. E baka saranga nambuin ni sangka mo iko, baka nakratsa. Nalemo ni sangka. Hemeni. Hemeni! Tobole amanda mo baka mauta na mo sinikalo. Kaya lagot sigo ilotu, have faith in God but we don't trust God. We trust our work. We have faith in God but we trust our work. We have faith in God, we trust money. We have faith in God, we trust job. Alam mo na, ikali mo tabukoy na pagkarabi sa more than faith. Put your pagkarabi, your trust on top of your faith. Put your pagkarabi on top of your pagkabauta. Kung yung pagkabauta kami ng usumo, may pala sa raka. Amen. Amen. Yan na siya lang ko na munsi tapioke. Wala, sa kotse ng mukha. Sangga step up to na mong blessings. So you can bless other people. While God will start to reveal you. Because you start to go in the road called the unknown. God can only come to be your guide when you are walking on the unknown. Toboleman. Otsi do ambaki. Otsi lima ambaki. Kesta ka do mobile. Kesta ka do motoka. Because life is not in the salary. Life is in the word. Au klein do na dimension ni faith ya evolutico. Outro virtu ni taltangas. Que sabi ba kambulo ito kana kalaw virtu na full time. Pangalawa ke mundo act as full time. No ni biso mi do mule la ba ke mundo isaw. Hallelujah. Lo rongo da bagale na tukunya le rendi. Undo le la ko kina no naka. No na biso mi tu senior manager na e Pacific na kona. Ko sinila ko ga ditu sinila rabiga. Kitu satigo warabi nimbula itigo na boksa diko. We can't come to church and enjoy the presence, the favor of God. But when we go back to our various home, we trust in the worldly system again. You need to leave Egypt on your way to Canaan, and Jireh start to become real in your life. Amen. Hallelujah. Sarimi na kanakalo sa bebe. Buki sarami ko to kasamu. Buki biko ya. Hallelujah. Kami ko setiko. Set ko to. Amen. Waro suka bikenda na lotu na bongini ko. Challenge na kikenda tiko. Sanga sarangani ndo na kaindende. Au saberitara ndo ni talanoa. Kona nona thaka mana na biba kambulai. Amen. Au setiko nga na Old Testament Sarah. Au saberi lang ko may na Matthew, Mark, Luke, and John. Au saberi lang ko na Acts. Non-ray wala na Apostolo. Au saberi lang ko may Peter mata kay Johnny. Si ulang ko Sarah may Paulo kay Silasa. Au setiko Sarah may sanandua. This God of the Genesis is a God of Exodus. He's a God of Deuteronomy. He's a God of Joshua. When the sun kept still and the moon and the stars for 24 hours because Joshua was busy fighting his enemies. Kilaro ni tu mga doon na matalisinga. Pero ni stop na kaloko. Malata ni favor tagi ko na kaloko. Pero ni reduce na kinakimuriray. Motoso mo 5 years, 10 years younger. Kesa tu mga doon na matalisinga. Pero ni reverse na nga matalisinga. Kung hindi ka mga kamera matalisinga. Kung anak ka mo na ito. Pagkabi ko ito kasam. I speak 10 years younger in your life. Pagkarongoli mo ka. Pagkarongoli, kembali nila, parang nandra mo ito ka.
Amen. Speak it over your life. Speak it over your life. Speak to your hair. Speak to your face. Speak to your muscles. Speak to your organs. Amen. Daga ni kalau sini daga rawa. Sawa tu gua sini kami tu nampak kita lacunga. Auto kira buana kalau. Soli lagi nang durungu. Duru yang dong maboa. Nanggu ankle. Auto ba ankle cap tunga. Hallelujah. Lingangu kakamusu-musu. Kena bandeti. Dona stila dau tu lingangu. Memaru ikina na lingangu. Kamusu makabila nunggu collarbone. Amen. Kembali numai daga baital tala. And the elements of this life. Auto kay kira buana kalau. Ni bako ko takiau. Ni na malu-malu mo kawagan na zorbo. Herambale sara na tamatambula. Iko na sawara kichoba. Herbako ko takitali. Herbama na kebe rogaro matamana magaikin. Herbili ka sanga nyoda. Herbay lao tu ka sanga ni malu-malu mo. Tuanga na kalila ko karoba. Ikita sanga singa Biang kasinga kasi lebihan. Pinakata na kalau mo koko mo ganga. Kali mo tamo na kakawa na yaba may baka na yaba ni mekila ng dela ni batu. Amen. Sabi binang nakalo, sabi high five man, we got to some high five we got. I speak 10 years younger in your life. I speak fish and meat into your fridge. I speak elements to your kitchen. I speak prosperity to your children. I speak breaking records in their academic. If some of our children playing rugby, I speak good contracts in Japan, in France, in New Zealand, in Australia. I speak goodness and open doors and opportunity. You know your tomorrow is determined by the word that you say today. Kuni wao tena no mueli na vital notaka na kani buru-burungo na kai sengan binak. Use your saliva and your tongue in your mouth to speak goodness to your life, to speak goodness to your husband, to speak goodness to your wife, speak goodness to your children, speak goodness to your neighbor, speak goodness to your boss, so here the favor of the Lord is upon your life. Amen. Hallelujah. Ochi magando atani. Ochi magando arene. Sa tika mutawa sina wasina munda. Kali volta musange boso ko Moses. Ni lago kiliu. Amen. Amen. Sange kago kwa, because the Egyptian you see today, you will see them no more. Sa kenangono mukabu ana teboro enough. Sakenangona. Kego tio ni quando vato tonga ni gotiko, na elo vala, na elo za, na elo mude sa, na elo do yelewa, elo do tangane, elo do mateni. Varo mo dio tiko na Facebook, elo ni bibala. Varo mo dio tiko na television, na elo ni bubu, na elo ni kakasi, na elo ni bibakadalani. Amen. Kali volta musakalonga na tamata sa, senga ni muria tiko na ribaga mulia tamata da. Se tu na nona sala na ibala da. Se ndabe tiko batakira do bibakali ai. Yana nona kam na kaibitin do bibagalilian. Kali volta buia kasamara uti ko na bulo ni choba. Ena bisinga kena bimog sabaka na kausa tena bati ni uduai. Rauna ndoka sanga ni mundo na boboai na kakelanga na kabayalo. Hallelujah. Lebu na kaibiti lebu wika na ito kenda sanga ni rawaka malata sam dua lago libo wilika. Na tunga batikira tamatala. Fakala songo tanda menga batikira do biwali. Do mai keli do ndene manda milengu udu mai nduru. Kenda kambitira tamata do biwagalilai. Na kambitira tamata do biwagalani. Amen. That's why we are not prospering. Kenda sangani soda tiko na sosa wenda do menda soda. Hallelujah. But I can't go weekend and do this. Kalau nga talatamata sanga ni tiko batikira tamata. Se tu na nona sala na ibalbala. Se tiko na nona tiko na do biba galilian. Sa maro tiko nga na buno ichoba, yan ay buno mo. Sa baga nanuma, study, meditate day and night. Ni ko lang tani may na tolongo. Iko sana maro taga na mo sa dikalo.
Sana kay baka na kawe ng bati ni Wai. Baka naman na Wai na kawe ng bati ni Wai. Noka na ka bubuhay kakelenga raka yato. Amen. Amen. Turanga kina marama nang ona sa takos kina Israel kaya sana kando meutinia. Gay sukatane na Wai kina wanuan tina. The best people of Egypt, the best teachers, the best doctors, the best army officers, thousands and thousands and thousands of them were killed in the Red Sea. And doon na ngauna, ni matay ngauna, kakakinan doon na siya na iwalatambo. Era meke may na Israeli. Miriam kaya nanon at Tibereli. Doon nga na ngauna, era meke kina na Israeli. The national woman's dancing to God. Balita na meke, say kuya, ang ganga. Amen. Sa kaya o tuwikan na ni Voltamo, ni Moses na kalumi Moses, kaya bihira na Israeli. It's Peter a rey ni kuha. Hera na siyang ni rey na tali. Turanga kaya marama ni ko kumita ka nung mumbula buwan na kalu. Henambongin ni siya na inay. Nakadaw mga totongan ni ikuti ko na may singa, na may auha, na may miniti ka na may sekon. Iko na siya na ni rey na tali. Grabe ko nga. Magaya mo. Grabe ko ako hindi na. Dahil ko parang sini ko na may kago. Sinidol ka hindi. Nung mo itabi nga, grabe ko. Nung mo itabi nga, tangi ko. Nung mo itabi nga, connect ko. Nung mo itabi nga, fellowship ko. And nung na itabi, nung mo bula, nung mo matawale, o rin na ikamu, suko-suko tuti ko kina. Nung mo wising na matakala, kakanan del tebeli, na isulit na kumu. Na dala ni vale, e ulo mo. Gori na nung na itabi na kalo. Kabi ka ni watamu, don't be like heathens. Because Gentiles, they seek food and they seek drinks. They seek clothes. But you seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, because all these things shall be added to you. Duli ba tagaw ng bongin siya ninday? Lang kami kaya nandun ital-tal ni Serte. Hallelujah. Oh, pinakabagal yung turhanan, Jesus. Always ready. May kada-kada siya nila niloto ni umeda di so. Warang mo tumay ni kuha. Oh, sureti ko. Rani lang ko sir mailu. Kuha ni mando. Dombega na turanga, sureti, ngande mai. Dombega na verbongo na lewa, warong tumay na basten. Au sureti ko niko. Sa bibi na ilawala ko na ivola-vola. Sa tabu tu na toso. Sa sanga ni kilago, lago ibehi. Hallelujah. Au mga turay doon na yaga niko, lago may betsisu. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Pangarana magandang usangan ito ko na ilago. Pangarana magandang usangan ito ko na iyaw. Pangarana magandang usangan ito ko na kako na numatungol. Kesa nende ko sinilang manita matapon ni Soro. Sunod ito ko ni Kuwa. Kesa ambalago ko sa kanipakilanan. Raki mga lumalangi. Namumagandaka na may singa sa mga oso-oso tagigo. Magandaka ko sa umiki na mga ilamo. Sa may mga tao, taga na mula ko matagin ang kalong. Magandaka tagigo main na altar. Hallelujah. Hallelujah. May surete ng mga nipuan. Kaya lang main na new melodies. Kaya duri na ito kundra. Hallelujah. Thank you. Dombega na ta, dombega na bewatini, dombega na zorbo. Ay, bro, lang may mga bewatini, do lang may mga mata bubali. You must come to the unknown.
Kama kain tau bau bi ko nala ko ni tamu tamu ni sor tamu le ni ko. Hai besureti rara ba no mo ni silina. Hai. Kau tamai no mo idolo, kau tamai no mo lenga, kau tamai no mo tabutu. Hallelujah. Wagara ito na badua lo mani rata ko. Baba no go may duikina. Ena maroroya. Hallelujah. Wagambau tamanda na mosa niko. Wagambau tamanda na mosa niko. Sama niko na kaya. Somebody that you are listening tonight, you are not a member of this church. I request you, please come forward tonight. Hallelujah. Kuni mandua nganengu, kuni mandua talingu. Lawa iwana kalona mawuri sunindai. Sura tanona tombula na itantangase. Ertono mainduri liuone na masulaki na wekanda. Praise the Lord. Hallelujah. Besure di tale bandura. Due me lo sento tutti mai muri. Perché da tale nella loro lotto, che so e tutti cosa. Dico non intero qui qua, che due manduana la io. Hallelujah. Kuni manduana e cambio mai. Kuni manduana tala no sulu. Bobi ni sini ko la kawo ni boga ka. Bikela tala na marama, randi tatangasi, serandi tatala, ile uchi na marama. Hallelujah. Andre mina nonga, nani ngamu mola mai. Mai duri ndakuna na sanduri tumono e kanda. Ele kabli sini ko. Hallelujah. Hallelujah. Ocho chino butadi no boga sini ko. Dendu endo no e kangu. Dona tavingu sentivo tala memori doro sakalivi gora le chisu. Kama iwako. Ene kabli sini dai. Hallelujah. Digo sanduri digo le no mani soro. Vambauta na mata di lomo, vambauta na kro. You must believe in your heart. And you must trust God that God will perform miracle in your life tonight. Hallelujah. Wama lutunga ni bagatangi. Enang bawa ni sekali kuah. Wama bermuria wana masumo. Nimber ni nandona nona tu masuni talangase. Enang bawa ni sekali kuah. Turanga Jisu. Bina wale wana nomri bosa. Sakuneo nang bawa ni sekali nai. Au bawa ni bina katagi kebuni na nunggu klau. Niku ni wangandei tagi au. Sangani dona kain rende wiki mani. Au salama wiki mani nang bawa ni sekali kuah. Au wandi nanti nataka. Au mbulan ruka. Au mbulai balbala. Au kera mani bosoti au. Ni sisa bayo na nomni natale. Enang bawa ni sekali kuah. Au sama isuli au tau tau talanga. Kau sering kami kemuni. Muni sama inonggu turanga. Muni sama inonggu iba kambola. Menggona nonggu masuni bang bauta. Au masen hela muni Jisu. Nonggu turanga. Na nonggu iba kambola. Kau kata buta lengan kali masya. Bawa mimi kemuni na. Hello bawa ni cikini ko. Bawa mama barakalo. Kena mendo mulai talanga. Situ masulang onon mula. Ene kami ni cikini ko nimber ni rana. Lau tiga hani. Ene sangui mawi ne cikini nai. Merala ingarabi ni kina. Hallelujah. Wiki muni na hello bawa ni cikini ko. Vingoma. Vingoma. Vingoma ke otomi mate vingoma.
Keovo, Wagara Vingoma, Nandeva Tigona Visa Vingoma, and a Mambota Nicolona, Vagavoka, Nakalona Mana, and a Bogus Nai, Takualangadilo, my Mama, Roma than a Nicolo, Lagomai Bognicoa, Nicolo, my Vile Gangatarico. Nothing is impossible with God tonight. You must believe in your heart and you must trust God tonight that our God will perform miracle in your life. Vambauta na wekangu na mbongo nisikani kuwa Thorabo mwanelewa turana marama Unoda maudurikina vambauta na kalau Hallelujah. Na dhaba olenga taka dhaba na nomutangi na dhaba na nomungahandre na dhaba obina kata na mbongo nisikani nai. We are so blessed with the word of God tonight. Hallelujah. Give us assurance that our God, nothing is impossible with him. Vambauta na kalau. Hallelujah. And mbongo nisikani kuwa Hallelujah. Oh, vamini binakata na kalau. And I'm going to say, "Uno nduri tumekina." And I'm going to say, "Nai." Vingoma tikona biwaru takini kalo. Vingoma tikona na zava mana kalo. Kina nona dimbulan dundua. And I'm going to say, "Hallelujah." We can do mali talangasi. Kebar sa masulagi hoti. Merangai kausar ne sani mui. Savaru takitu kina ninda mename. Hallelujah. I'm going to say, "Merlinga rabiani kina boti." Virne alobo enda ratiko. And I'm going to say, "Hallelujah." We can take the elbow to all the new souls. Hallelujah. There are chairs provided for each and every one of you tonight. Okay, we can the kunindo listal and the loikam and the lingarami. And I'm going to say, "Vaso we can the little to the Vaso Somana." Hallelujah. Vaso Sovale Turanga. And I'm going to say, "Clani Lele Busara." And Alabo Ratua Kenda. And a company singing. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Suratano Tombula and Tony Soli. Nanda utori vele tini soli na mbogni kuwa ndo mbega chuni kuwa hallelujah sembera tikuni soli na nomu taive mbera tambega mai na ngoni soli so vietete na mbogni sikini ndai ni nando tikungana serve kenda ene kamni sikini kuwa hallelujah ngono tikuni soli ene mbogni sikini ndai roda turanga marama dondo no menda ba bini bina takara klo praise the Lord kami gotosa mukenda rumenda ruba bini bina takamanda klo ba bini bina takana nona bosa ene kamni sikini kuwa mai mata serre dongana serre garabi chiko weekend na soli ene mbogni sikini ndai bisana surat sarti na bulli kaltanga simai mai rewana ke mai bala bora chiko weekend prokaramu na mbogni sikini kuwa hallelujah
susunod ko na kumana. O susunod sa mga kulay kami sila. Bernard Dangole o klani napakasakit mo dito ko. Tutang ito may natingin na ulit kayo ni Isla din ang doon mga kawan. Kita din na basic na buhay na race ko bin susunod. And buhay mo naman matuwal ba kasi leo. Makati yung tutang na team yung tumuwal tutang jumi na matalikuwa. Mga mga ito ni Bernard Dangole na doon ko na kaya baro tingin na kami ni kuwa. Baka nga ni kinibalabala. Kaya nga ni bikin na baki. Na bukan na tabakan din yung takati ko na kasadaka ba ito ko na kalaw. Na laman iso ko sa mulo. Doon bini ba tao ito tiningon ang go. Nangonan darbi taltala. Saan doon na nangonan darbi kinabaki. Nabawi na tsinga ba na kalaw. Niyo kaya da kabat ko na kakira nga na kapitali ni sinda. Ono sinito rong balaw ng gauna. Ono sulat sa ko na narutong bula. Na itaw kanin bula yung kasili. Pagkata na kinaroto na Team Fiji. Ito abito kanin buli lang ako. Talaga si Mimbale. Talaga si Sukani. Kapitali ni Sinday. Sulit ito kaki. Ito nang wala dito main na kapitali ni Sinday. Solo to. Pamantala ba susulit ba na turana? Kapitali ni Sinday. Sulit ito ba ka kita? Ito nang wala dito main na kapitali ni Sinday. Kuna talaga simi. Kuno nito kila na kapitali ni Sinday. Wala dito main. Masusaw ba na turana? Siya sa ito nang wanong gawin kasi lewo. Ina kapitali ni Sinday. Praise the Lord. Pagka hindi biya o ni lebi na nga ako isuwa. Kito alele mo kito kinta bagini ko may talaga sigul. Ilawang ka. Kembali lele mo yasa sabara. Pulau Chula nalako taliki na nalako New Zealand. Ene biya bakati ko na Camp Congress. Kembali ron iti ko may Christchurch. Galaw na kamay Wellington. Nagalaw na kita kamay. Kaya bagay sobi mga tutolo na what the mondo comes to 6 or 700 return. Kaya bagay last minute ngay 800. Tumuli ang may lako. Nalito tumuli na indutan ni Nicola ko ibabalagi. Challenge na kikin ng mumbula. Amen. Amen eh. Ngay New Zealand na puno ilabong doon kina ng 1 Rambula kina compared to any other place in the world. New Zealand. Yeah. Kanira rawa, ni ko lang New Zealand, waliloto ni kay Tonga, waliloto ni kay Samoa, waliloto ni kay Niue, waliloto ni kay Rarotonga. E tutti abbiamo more dentro na waliloto ni biti. Sara non waliloto kana kay balang kay Tonga tungay durukina. Ko tu kana tiko kina dona challenge level. Tu sama New Methodist. Merlaw ray weekend na prosperity. Sena favor ni kalau mena tamatay alo lero. Amen. Amen. Wabi na taka na kalau na opportunity. Kito lang okay na. Nanumati ko na muna lang ko tiko ba kento nga to sponsor tagi kento. Kay ndo na we kamo tiko masendo sa gabi na kasara. If God is allowing us kento sa rich kawati may New Zealand, kento rich ta may Australia. Kito sa rich tawati may Vanuatu, kito sa rich tawati may Tonga, may England, may Germany. Nabuno kita tu tibo kini suko tu wili kino Amerika. Kito sini lang tu Italia. Kito rich ta sa. Amen. Kembali ni undo senta ko ya undo ng form. Nalako na kanilo tu. Ura na check ta kanon record ni kento rich ta tu. Amen. Amen. Sige mamala mo bialito ya Apollo que la mai indo na sponsor o katuga na mulako na kauloto. Amen. Na anor tombular tomdur tu ni kwa. Talaga sukani, talaga simi. Sale kalimi baga talaga sukani kya. Maka ni kito wele ti ko sa tika mo organize ta ki Brisbane tal tu mo. Kana wal tu bengango sana ko Brisbane le balta sa ko na contact already. No natukunya loko en bole no gumbula. Tuno kaya au sa sini look forward. Me bakakawa look forward to you. No lelewe na matabalu ni Australia as a captain. Au sa ke kilani ko. Na no guduru mo e kya na stamba ke ni kaya. Me bakarawa ta ke kina. Na no guduru mo no bele teki na loto. Amen. Kembali na wale tungango sana liuta loko ay Brisbane.
mele arrange taka na nondalako. Kuni mato ngabi ko na bi kinta baki kina bi tal-tala. Do talaga no mo kinta baki kina ko tala di tala kina. Praise the Lord. Mai talaga sukani. Posa ngani ba bibina kana tim ya lako matabu vale kina NCF. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God is good all the time. Wabinata wale unakulu na kamboni kwa na bukondro na velu taki na song lo tumina ngo ni Methodist Christian Fellowship kena tim yang wale ni New Zealand we torna ngo ngo mutulanga na bosi ba ni binaka na kita bagi tuna ngol ngol lismena matagali ni kwa na wale na binaka na wale na kawita gitu na buli velu taki sinraw na pinter sing sauti rawan tukunyal tuna tronan kasi lewu ni sar tal tunga na Facebook mataglilay isang modo ni dala pamimbinan rag mitopo bebe rotan ni 5 kinon na degrees na mataglilay ano routine nga men na baray bi may na weling siwol lito man tal tunga ka mbala tunga no bula kena sangay ko me na tamatanga nga kena bos kay tuna na yalo pamimbinan na vision song to winning souls to Jesus at any cost. Sa aming usun road na kayong buo niyo kuha. Liw na kakito stawa, liw na kakito buli kami kaya, kito mananga na salawat sugi na turang ng kasiliw. Kaya namin na daritali na buli na kami ka na bilang na sing sauts. Buli ba liw ng bula. Kami na indiscipline cancels anointing. Disobedience is too expensive. What can a passion and commitment? Palawag siya na leaders training. Liw na bunua was kin na maram na rin kasi lewu tanarong atal chumanga mewa wulcho bekenda o babi na tawa lewu ni irotal ngani muli kadi tal tunga kena pa tal ngasi se muli kin lewu na kumbula o babi na tangan ngano tu na kalo kina no kumbula na lewu na ro mula belutak ni mi trust tak no kumbula kena muli no kumatu bali na bidan sing sauti sinra ro na kito na ngole ni kina o toro talanga no ngose ano bukon to na no bitinani mo na wawni na tunom rumbul na bilitaki we don't have the strength, we don't have the power. You have trusted our lives lita ka ba na takatagbo sa kito na buko na bakasam na kilaka sinrota ng ku buko batamata sa ngandrep sarang na support me bikem ro na bilitaki pati kenda na leoni song songolot ya tundua datu na kabini kwa nasa waliw mo indurtu na kabini ko mo pambi na ka na bukon ro na bilitaki na waliw na bemo sula kiliw baka ni sinra rawa nakakitulis tawa o ba detal na matakin na kabbo ni kwa na buno kituli tukina oyo wa ADC wana Foster General ni Indonesia president may na certain na presidential suite kalilay beba tolu taki na size ni presidential suite chung may certain na buno litukina na nonda bilutaki yung ke wasto na mataglilay may ang raba mataka ano na kayo na kalokin na nambula sinra rawa nandraki bebe tangkatangkay na nasul kata-kata bebe rot juga sembuto na mataglilay mikito sa ngolay na ucho sini mataglilay kito umbera kende saan durto na turang kasilip kito sa lipa fort talo kito bebe matanga durto ngo tangka simi kero lo kome na discipline force aliut talwe kito yun na turang kasilip se tos juga bebe na tawali uno nambuli kwa menono juga na teder lain-lain untuk kai mbong nila Para susubuan na turanga. Amen. Umusiraw na keke. May Kasilewo Global Director First Family and the team New Zealand. Welcome. Welcome back. Rua. Nasi kalimay. Jesus. So wano niya mamikalo, binabagale mo na Bikin Tabaki, binabagale mo na Alo Binaka, binabagale mo na Alo ni Biba Kataw Ditaki, lakoyani, numunikadi, kimamili sumbula mai. Lebu na Alo, le sumay New Zealande, kimamisa goroy kemuni, kimamisando kay kemuni. Binabagale mo na Tombula, kasi lebu bebuke, kirto ni Taltala, may bango na kaniriray na Pro Events Division, sando kay Rukobikina. Na hela moni waka sukai ke mami bata na mongini kwa
Namuni tu nga na langi kinaglalere. Masu na namuni Chisu na iwakambula. Amen. Thank you very much. Have a wonderful evening in Jesus' name.